Paub lawm pob. Noj qab nyob zoo txog ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa, zoo siab coj caw rov qab yaum nej los koom saib peb daim ceeb yaj kiab Hmoob tus Cawm Seej nyob rau phaj 24 txuas ntxiv tom ntej no. Phaj no yog lawv mus caum Nkaj Leem tau mus tawm tsam nrog dab tsov thiab dab phim nyuj vais, yog ib phaj uas lom zem thiab zoo saib kawg nkaus. Tom qab Khees tau coj Xyooj Tsu tus me nyuam tom ob niam txiv Hmoob tau coj los txog lub zos tshiab, lawv tau sib tham hais tias, Tij laug Khees, koj xav li cas koj thiaj li mus nqa tus me nyuam no los hauv peb kev xwb? Kev pauj ntsim siab, 10 xyoo, 20 xyoo yeej tsis tau lig kiag li. Koj sim qhia rau wb soj, yog li ntawd koj coj tus me nyuam no los koj muab lub hom phiaj li cas? Kuv xav ua kom peb tus yeeb ncuab yuav ntsej muag Xyooj Tsu no thaum kawg kom nws tuag yam txom nyem thiab tu siab tshaj plaws li. Tij laug, yog li ntawd koj lub hom phiaj, koj xav ua li cas tiag? Koj sim qhia rau wb soj, cas wb yeej tsis to taub koj hais li. Yog li kwv tsev neeg hais lawm, kuv los yeej tsis nkag siab li, tij laug Khees. Kuv yuav coj tus me nyuam no mus tu kom nws muaj 18 lub xyoo. Kuv yuav qhia txuj ci kom nws yog ib tug neeg muaj peev xwm. Tsis tas li ntawd thaum kawg peb yuav coj nws mus tua nws txiv. Koj lub tswv yim no zoo kawg nkaus thiab tij Khees. Kuv xav lawm hais tias qhov no tej zaum yuav siv tau thiab ntag. Tij, kuv xav lawm hais tias tus me nyuam no me tag npaum li no, peb yuav ua cas thiaj tu tau nws loj mas? Kuv twb xav tua nws tam sim no kiag xwb, es yuav ua cas tos 18 lub xyoo tom ntej no? Kwv tsev neeg, koj tsis hnov kuv nyuam qhuav hais dhau mus ntawd los? Kev pauj ntsim siab, 10 xyoo 20 xyoo yeej tsis tau lig kiag li. Tsam no peb sab dhau lawm, peb mus nrhiav mov noj ntawm lub zos Hmoob no. Tom qab nrhiav mov noj tag peb rov qab muaj zog. Yog li no peb mam rov qab mus nrhiav tim lub kwj ha. Kuv xav lawm tias nyuag ntsej muag Nkaj Leem ntawd, nws yeej mus tsis tau deb li, vim rau qhov ntau hnub no nws yeej tsis tau noj mov li thiab nws yeej tsis muaj zog li peb lawm. Kuv xav lawm tias peb yuav tsum ntes kom tau nws xwb xwb. Tom qab peb ua txoj hauj lwm no dhau tag, kuv yuav coj tus me nyuam no mus ntiav cov niam txiv pej xeem nyob rau hauv peb lub zos ntawd kom lawv pab saib thiab lawv nrog tu. Qhov no peb yuav tsis pub qhia rau leej twg paub. Yog li peb puas qhia lub tswv yim no rau tij laug Hawj Hwj Chim paub? Txawm tias peb qhia rau tij laug Hawj Hwj Chim paub los yeej tsis ua li cas li, vim rau qhov tam sim no qhov loj tshaj plaws, Hawj Hwj Chim nws yeej yog nim no Xyooj Tsu tus yeeb ncuab thiab. Yog li no kuv xav lawm tias peb qhia rau tij laug Hawj Hwj Chim los yog xib fwb Hawj Hwj Chim yeej tsis ua li cas li, nws yuav tsum pom zoo xwb. Tij laug Khees, yog siv sij hawm ntev npaum li no, ces kawg wb yuav poj niam nyob rau teb chaws Nplog no lawm xwb lauj. Kuv tau cog lus rau kuv txiv lawm, yog kuv tua tsis tau Xyooj Tsu uas yog kuv txiv tus yeeb ncuab, txawm yog nyob rau lub teb chaws twg los kuv yuav nyob kom tag kuv tiam neej. Yog hais tias Xyooj Tsu nyob teb chaws no ces kuv yuav nyob teb chaws no kom txog thaum kawg uas kuv tua tau nyuag ntsej muag Xyooj Tsu ntawd pov tseg. Ho yog nws yuav khiav rau lub teb chaws twg los kuv yuav caum mus tua kom tau nws li. Yog li koj tus tij laug Khees hais lawm kwv tsev neeg, tom qab peb tua tau nyuag ntsej muag Xyooj Tsu uas yog peb tus yeeb ncuab no, neb niam neb txiv tej nyiaj tej kub yuav yog peb sawv daws li lawm. Thaum ntawd peb yuav yog ib tug neeg nplua nuj, nyob teb chaws twg los yog muaj nyiaj muaj txiaj lawm, yus yeej yog ib tug neeg uas muaj koob muaj npe. Sib tham li ntawd xwb, peb mus nrhiav su noj, peb yuav rov qab mus ua peb txoj hauj lwm dua. Tij Khees, hais txog ntawm tus me nyuam no ne, koj yog nqa mus hav zoov hav tsuag los? Kuv mam coj mus rau niam txiv pej xeem hauv lub zos no, ntiav kom lawv pab saib. Tom qab peb ua txoj hauj lwm no tiav, kuv mam rov qab los coj tus me nyuam no mus. Nyob zoo tus niam phauj. Nyob zoo os me tub, koj tuaj los? Tuaj kawg phauj. Phauj, kuv muaj me ntsis hauj lwm, yog li kuv xav thov koj pab zov kuv tus me nyuam no. Kuv pais hauj lwm li ib ob hnub los, koj xav yuav nyiaj li cas kuv mam muab rau koj puas yog laib? Tau kawg mas me tub. Koj saib nws kom zoo os. Yog tias muaj cov neeg txawv txawv tsis yog nyob hauv nej lub zos no tuaj noog koj no ces koj txhob qhia na. Ua li mas me tub, ces coj nws los hauv tsev no. Yog li nyob rau lub sij hawm no, tij laug Khees thiaj li tau coj Xyooj Tsu tus me nyuam mus ntiav ib tug niam pog nyob rau lub zos tshiab uas lawv mus ntsib no, kom pab saib tus me nyuam, yog muaj neeg txawv ntsej muag li cas tuaj kom tus niam tais no tsis txhob qhia. Yog li tom qab muab tus me nyuam rau tus niam tais zov lawv thiaj li tau mus lawm. Sij hawm nyob rau hnub no uas lawv mus dhau tag, yog li Hawj Hwj Chim nws kuj taug kev tuaj txog rau lub zos no. Yog li Hawj Hwj Chim kuj tsis paub tau hais tias nws pab thwj tim thiab nws tus kwv Hawj Vam puas yuav los txog rau lub zos no li. Tiam sis nws xav lawm hais tias lawv yuav tsum los rau lub zos no thiab xwb. Yog li nws los ncig ib lub zos dhau rau ib lub zos, thaum lub sij hawm caij nyoog no kwv yees li thaum tav su ntawd, cov niam txiv pej xeem lawv mus khwv noj khwv haus mus liaj mus teb tag lawm. Yog li nws kuj tsis pom qab hais tias yuav mus nug leej twg li. Nws tau ncig ib lub tsev dhau ib lub tsev coj nws tus neeg. Yog li nws los los txog rau ntawm cheeb tsam uas nws los txog ntawm no, nws thiaj li tau ntig ntsia pom nyob rau tom lub tsev nyob rau tom plawv zos, tau pom rau rau tawm nyob ncho pa. Nws thiaj li xav hais tias tej zaum tseem muaj neeg nyob. Tsog tsog npaum liaj, nres tso. Ub, ua cas ncig lub zos los txog qhov no mas pom lub tsev tod tseem rau rau tawm nyob ncho pa, tej zaum muaj neeg nyob pob. Yuav tau mus noog seb puas muaj neeg, seb lawv ho puas pom Nkaj Leem thiab Khees thiab Tsev Nij thiab Hawj Vam lawv tuaj ntawm no. Nyob zoo os tus niam tais. Nyob zoo os me tub, koj tuaj los? Aw, tuaj kawg os. Tus niam tais, kuv xav noog koj hais tias koj puas pom muaj peb tug tub hluas, ob tug hnav ris tsho Nplog coj ob lub nplaum dub dub, ho ib tug hnav ris tsho Hmoob, es lawv los txog ntawm nej lub zos no? Ob, me tub, yeej tsis pom muaj cov neeg li kws koj hais ko li os. Os, tsis pom los tsis ua li cas, kuv lam noog koj seb koj puas pom xwb, yog tsis pom no ces kuv rov qab lawm os. Ob, zoo qhov nws me nyuam haus tsaug zog os, yog nws quaj mas ntshe nws yuav paub li os. Tom qab tij laug Khees noog tag li no, nws kuj rov qab mus lawm. Hais txog ntawm tus niam tais no, nws kuj ua raws nraim li tij laug Khees hais, yog muaj tib neeg txawv txawv kom tsis txhob qhia. Yog li tus niam tais no kuj tsis paub tau tias Hawj Hwj Chim thiab lawv yog kwv yog tij yog txheeb yog ze, yog xib fwb thiab yog thwj tim xwb. Niam tais kuj tsis kam qhia vim yog neeg txawv ntsej muag. Yog li Hawj Hwj Chim thiaj li tau raws qab tuaj mus rau puag tim lub kwj ha uas Nkaj Leem tau pawv ntawd. Nyob rau ntawm thaj chaw uas Nkaj Leem tau khiav tuaj no, tau muaj ib tug tsov uas yog heev kawg nkaus, nws yeej nyob rau cheeb tsam no. Yog li Nkaj Leem khiav tuaj ze rau ntawm thaj chaw no, Nkaj Leem yeej tsis paub tau hais tias ntawm no yog muaj tsov. Tej roob tej hav uas lawv khiav tuaj ze ntawm no kuj yog muaj dej tsaws tsag hav zoov loj kawg nkaus li. Yog li thaum lawv khiav tuaj txog ntawm lub kwj ha no, lawv yeej tsis paub tau hais tias zos Hmoob nyob rau ces kaum twg. Lawv tsuas yog pom tej kev mus saib nyuj saib twm saib liaj saib teb, lawv cia li khiav los mus lawm xwb. Yog li hais txog ntawm tus tsov no, tom qab nws los tom tus kauv no noj tag, nws tau maj mam khiav mus mus los los ncig rau cheeb tsam no yog nws qhov chaw nyob chaw so. Yog li nyob rau hnub no, Nkaj Leem tau maub raws tej kab nyuj kab twm, tej nyuag kev mus liaj mus teb, maub maub los txog rau ntawm thaj chaw uas tus tsov no nyob. Yog li Nkaj Leem sab dhau, Nkaj Leem thiaj los zaum ntawm lub tiaj no hais tias, Sab dhau ces pw tso. Nkaj Leem sab sab, nws tau pw tsaug zog, tsov thiaj los muab nws tom, nws thiaj tsis pom tsov los, nws thiaj li raug tsov muab tom noj nyob rau ntawm lub tiaj no lawm. Tawm plaws nyob rau hnub tshiab hnub no, yog li hais txog ntawm tij laug Khees nrog rau nws tus kwv Tseem Nij thiab kwv Hawj Vam lawv, lawv twb tuaj caum ze ze txog rau ntawm thaj chaw uas Nkaj Leem raug tsov tom no. Yog li tus tsov yeej nyob ib cheeb tsam ze no, lawv kuj yog sab kawg nkaus, lawv tau los zaum rau ntawm tiaj thiab. Yog sab dhau lawm, so ib pliag mam li mus. Tsis txhob qw nrov, qhov no txias txias li. Yog lawm lauj, so zoj xwb ces peb pais na. So li no xwb peb mus ob yawg. Ua yog ua cas? Tuag kiag lawm sav, yog kuv tuaj tsis ncav ces nej ua tsov qub tsov quav kiag. Ob yawg los saib soj, cas ib tug tsov tuag qhov no ob yawg. Tsov tuag, tsov tuag, yog kuv tsis tuaj ces nej tuag ntej ntag los mas. Tij Hawj, yog koj sav. Tshuav ib teev ntais xwb ces nej twb mag tsov noj ua tsov zaub tsov quav lawm os. Yog lawm tij laug Hawj Hwj Chim, ua koj tsaug ntau na. Peb twb tsis pom tias tsov los tom peb nraub qaum os. Yog tsis muaj koj tuaj pab ces ntshe peb twb tuag lawm. Tsis ua li cas, peb pais tsev na. Tus tsov no twb yog tus uas tom Nkaj Leem tuag rau puag tom kwj ha tod. Yog li nej twb tsis pom thiab nej twb tsis paub. Yog li no kuv xav lawm hais tias peb cia li mus tsev zoo dua, ib tsam muaj lwm tus rov qab los, ces thaum ntawd peb yuav kawg tuag na. Peb cia li pais. Aw, ua li os. Kuj yog txoj hmoo zoo kawg nkaus, Hawj Hwj Chim tau tuaj ncav thiaj li tau tua tus tsov tuag lawm. Txhob yog li ntawd ces pab no yeej raug tsov muab tom lawm thiab. Yog li lawv tau tuaj deb lawm, lawv tau los tsev, tau tsaus ntuj nyob tog taug kev. Muaj dab tsi nej cov hluas tsis txhob coob na. Pab yawg hluas, nej tuaj tsham zoov tsham tsuag thiab los? Yog thiab mas tus yawm txiv, koj ho tuaj thiab los? Yog thiab mas, kuv ib leeg xwb, kuv tsis nco qab nqa teeb txhua. No no li, thov los nrog nej nte taws ntawm no puas yuav tau thiab? Tau kawg mas tus yawm txiv, zaum ntawm koj. Ua tsaug ntau. Tus pw ntawm tsob ntoo no ntxim qab nqaij dua sub. Cov yawg hluas, kuv niam laus nqhis nqhis luam yeeb li, nej puas muaj luam yeeb os? Thov ib kab haus seb. Kwv Khees, muab koj ib kab luam yeeb rau tus yawm txiv no haus seb. Tau kawg. Yawm txiv, sim haus tus kav klub no seb puas yuav qab muaj nrom, puas yuav txaus koj yees os. Yog li ntawd, sim muab los kuv saj seb. Ub, ceeb tas li, nej tua dab tsi? Qab muaj nrom kawg nkaus. Ua tsaug ntau nawb ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa uas nej tseem soj qab saib thaum pib los txog rau thaum xaus uas yog daim 24 no. Npaj siab saib phaj 25 txuas ntxiv tom ntej no, peb mam li sib ntsib dua. Thaum kawg no thov kom nej tsuas ntsib txoj kev noj